Gara-gara casing sama mulut kelap-kelip ini, semua komentar di video aku pada minta aku beli semua yang kelap-kelip. Oke, kalau itu emang mau kalian. Monggo. Oke. Ih, ampun. Masih ada kali lagi loh. Dan ada yang bilang kemarin masih kurang gelap. Oh, mak. Guys, jadi udah ya. Semua kelap-kelip yang kalian minta udah terpenuhi nih. Wah.